Мен билеген агары олорор коханым тыбуру каттым бе бу дорган доксундун биге студенттер кемнен битигер бир коско уфсага бир коско эролор бупу балача балача онна олонда хүдэгал бе кохан хурулду бута онна бу коханды мен очаттым бе ойо тутабын онна кадарын ха истин халгыны берер кохан бара даганды тон Ого хаскетигар нөтөн юк ки ханыбын ата клуб мостата каппыт калын краскалар каптагын клуб мостата канда кахан кайттык кабырыста карбыласпыттарай кайттага тай малтай маса онагыста ахманы тахата кайттага тай каллай мисе катыланмат коронай камнаныта Кулуп мостата качыгыран, сихэг аджарамяк сенни нюхэр куолахынан бабыгыран, сытты меха сихэргі. Үгіс көлуэнэ көлуэнэ гүнкүйтэ үлігер үгісті күктэн аспыт, қапта қаппыт қаптахын қарттамяк сенден кулуп мостатын итчетінэбін. Манна бара қараңаға, қабырыста қарбыла хылара, қайыңай олық оннук, туху онна эн. Сыжаннара. Бара манна кере көстү, кыталыкты, нарын үнкү. Маса маны тахатын мин карахпар оюлата, көстү бүтэ арас үнкү. Мин билер жонум, юрү көтү, көстү бүтэ курус комалто. Бу кеккега суох болбут, нехилек жона. Мин үрдүм, күллүм, оньойдум, ыйытылар бар коруй бунылым. Қаппыт қалын краскалақ, қаптағын кулуп мостада. Олоқтына краска сұлғойығар саға сұлджарын арыйдда. Ден. Еті кеддік биттен бір өтеуген қоғаннар таңалан тақсан іспеттері, тақсы ұттары, өсе тақсы ұқтары даған ұтырдаға. Онтан білген қаддар наға Қоханынан әйгіне баттан кәбіхә мәрі ұрыты істен ғылайны еқайын қырытық ғықта түйі қайын ген тұран бұ сыйынаға әйгі түскіттіғынан Саргылана Павлованы үңірірбін көңілден. Бағалысты. Жолок солу, иннеги олоп
Thank you.